Nisoenggipa sakantiko niabrin bawe channel-ni gital video-na rimchaksoa. Ripengrang, ia video-ba an·ching aditaming koborrangko kan·dik kan·dik knangna. Ia video-ni skanggipa koborde, chang 133-gipa Durand Cup-ni opening ceremony da·alo Shillong songjinmani Jawaharlal Nehru Stadium-o ong·angen. Ia bilsini Durand Cup opening match attamni 4 bajioni dipet a·bachenggen aro ia opening match-o Shillongni Lajong Club baksa Nepalni Tribhuvan Army kal·anggen. Aro da·al opening ceremony dongani giminan Shillong area-o traffic jam ong·gen ine Shillong Municipal Area-ni ning·o donggipa gimik skulrangkon da·alde chipchinaba ge·etmanaha. Minggipin koborko knaskana, Aam Aadmi Party-ni saksa MP Shri Raghav Chadha, India-ni election-o contest ka·ani ba susaani bilsiko ra·onchina ua Rajya Sabha-o janapangha. India-ni election-o contest ka·ani minimum age ba komibatgipa bilsiara bilsi 25 ong·na nanga. Uko da·ode bilsi 25-oniko bilsi 21-ona ra·onchina Raghav Chadhara aganangha. Uni aganangani gita India ian damsa tangdobaenggipa, develop ong·baenggipa a·song ong·a. Indiba India-ni politician-rangara bilsi brigimin ba bilsi re·anggimin manderangsa ong·bata. Uni gimin, ia India gita dake dal·drobaenggipa aro tangdobaenggipa a·songko dal·drobaenggipa chadamberangchin rikna nanga ine ua aganangha. Maina saksa mande bilsi 18 ong·on vote on·na man·ode, bilsi 21 ong·on uaba contest ka·na man·skagipa ong·na nanggen ineba ua agandapangaha. Ia minggipin koboro anga rokomsa damkomni water purifier-ni gimin aganatna jean da·o offer-ba ong·enga. Ian Vinoba water purifier ong·a. Jean jakkalnaba altua aro nirok simsakani korosba komia. Unbaksana bilsisa warranty-ba donga. Ia water purifier-ko Rongjengni Momin Enterprise-oniko kre·na man·gen. Iani original damde 2500-chim. Indiba da·o offer-ni somoio iako 1799-na on·enga. Ia Momin Enterprise-o water purifier-na agreba dingtang dingtang nana rokom bosturang donga. Jekai canopy tent house, camping tent, portable camping stove, folding table, bucket mop set, double barrel foot pump, camping chair, aro dingtang dingtang bosturangko brena man·gen. Nanggiparangde ka·mao on·enggipa phone number-ona call ka·e order ka·na man·gen. Minggipin koborko knaskana, Lebanon a·songni skotong songjinma Beirut-ko Israelni bom galdapani ja·man, India government Lebanon a·songo songdongenggipa Indiani manderangko a·songtangona re·bapilchina uiataha, aro jemangan da·o Lebanon a·songchina songreangna miksongengachim, uamangkoba dontongchina uiataha. Maina da·o Israel aro Lebanon a·songni obostarangba namjabatroroenga. Uni gimin mikkangchi namgija a·selrangoni naljokna inemingna India government-ara da·o a·songtangni manderangna ia mikrakatanirangko on·manaha. Minggipin koborko knaskana, Assamni Congress MP Shri Gaurav Gogoi, Union Railway Minister Shri Ashwini Vaishnaw-ko Derailment Minister ine biming dona. Uni indake biming donani miksonganiara batanggimin jagrini gisepo Indiani dingtang dingtang biaprango train accident ong·anirang dongaha. June jao sak 10 manderang train accident ong·anio siangaha aro bang·a sakgna man·giparangba dongaha. July jaoba sakbri manderang train accident ong·anio siangaha aro unoba aditan sakgna man·giparang dongaha. Ia a·sel ong·anirangko Union Railway Minister responsibility ra·jani gimin da·o Assamni Congress MP Shri Gaurav Gogoi-ara Ashwini Vaishnaw-de Railway Minister ong·ja, uade Derailment Minister-sa ine aganangaha.